Galtai in a galtaina ah pawlpi dangah lut, a nusiatsa pawlpite na deih gawhgawh, a nusiat pawlpi sai nuam lai cih pen Lai Siangtho tawh a kituak mah diam? Hih tawh kisai siapa in ah ama i paikhiatna, ama tunna pana ama nusiatsa pawlpi a galsai zel cih tawh kisai pen a hang tuamtuam om in cin, it lua, vei lua, vei lua bilbel a, a hoih pen ding deihsakna tawh a galsai zel ahih leh zong thu hoih ci ni. Ahi zong hih tengah a nusiat pawlpite na deih gawhgawh ci. Na pawlkhat pawlpi sung van kizang pawlkhat khawng deih gawh hiam, tua bel thei lian khangin hih ciang bek mah dotna om ahih manin ah ong gen hi. Tua banga gamtatna, ahih kei tua banga pawlpi, a nusiatsa pawlpi galsaisai cih pen Lai Siangtho tawh kituak diam? Lai Siangtho i et ciangin ah, pastor cih pen a huamin ah thu thum tawh ang kigen hi. Elder ahih kei leh presbyteros ci-in ah, Presbyterian cih kammal tua pan ah ong pai hi a. Pawlpi sungah kha thu, a diakdiakin kha thu le taksa thu mahmah zong ahi himhiam a picing zaw te ong gen diak hi-in, a hiang a nasep uh pen Pasian thu tawh pawlpi uk makaih, pawlpi cing cih mah ahi hi. Tua ciangin ah pastor appointment ci-in ah pastor pen pawlpi Pasian i tute, thu um mite an vak, siatnate pana kem cing cih, tua kammal hi a. Tua ciangin ah episkopos ci-in ah, episcopal i cih tua kammal pan hi-in ah, bishop zong kici-in tua zong pawlpi a makaih, pawlpi a cing a kem, a hilh, tua dana kammal om hi. Hih kammal thum, kammal thum bel kibang kei in ahi zongin ah, a mi, amau i nasep a huam ah a kibang hi a, tuate pen pawlpi makai uh hi-in ah, a diakdiak a tua kammal teng thum lakah tuucing bang ci ngiat ahih manin ah, tuu pen kigalcin thei lo hi. Tua hi-in hih tuute nusia a mun dangah pai i hih a leh, hih tuute pen kua hiam khat sung, khut sungah ap maw, cih a om loh a phamawh hi. Kuama khut sungah ap lopi a pum nusiat i hih leh, hih tuute suahsuah suak hen aw ci-a a nusia i hi a, a ki-awi mahmah i hi ding hi. Ahi zongin ah mi khat a muanhuai khat, tuucing thei ding khat khut sungah nusia a ei a gamla pai i hih leh, hih i nusiatna pa in ah hih pawlpi a na cin ding, a na kep ding le a na khoi ding, ama vaipuak hi pah a, tua pawlpi a dingin amah pen makai hi-in, ei a nusiate pen tua pawlpi a dinga makai hi nawn lo hi hang cih tua kiphawksak nuam hi hang. Lai Siangtho a huamin i et ciangin ah, pawlpi i thukhentatna, a diakdiak thukhentatna lian peuhpeuh pen pawlpi bup i a sep uh ahi hi. Gentehna in ah mission khahna ah pawlpi bup in ah a khah uh hi. Mi khat i thuneihna tawh, ahih kei leh upa khat le nih thuneihna tawh kikhah cih hi lo a, pawlpi in ah a khah ahi hi. Tua mah banga pawl sungah khalna piak ding a om leh zong pawlpi bup mah a khalna a pia, kithukimna tawh khalna pia cih a kipan, pawlpi i sepna, mission sepna, khalna piakna, tua ciangin ah khat le khat kihuh diamdiamnate a kipan lasakna, na khempeuh pen a pawlpi min tawh pawlpi i thuneihna hi a, a tomin gen leng local pawlpi in tua pawlpi ah amah thunei pen ahi hi. Hih local pawlpi pen mun dang khat pana galsai, gal uk theih a om ding hi lo hi. Pawlpi neu khat pen mun dang khat pan i gal uk a leh Lai Siangtho tawh a kituak nawn lo i hi hi. Local pawlpite in amau pawlpi ciat ah thuneihna nei uh a, tua pen Pasian hong piak thuciam thak pawlpite i paizia hi in ah, local pawlpi in ama pawlpi ah thuneihna nei in, tua pawlpi pen, tua pawlpi a dingin thunei pen hi pah ahi hi. Tua ahih manin hih local pawlpi a ding khin khat, hih local pawlpi a kimakaihna om a, tuucing ahi a, tuute om khin hih local pawlpi ahi a leh a pualam pan hih local pawlpi a siasem ngeiten zong saikhuan om lo a, siasem dingten zong saikhuan om lo a, a zuma tu, a tutna tungah a na tu phiuphiau ten zong a taktakin a gal saikhuan a om lo lai ahi hi. Tua hin local pawlpi in ah thu nei hi. Tua hin hih dotna pai kik lehang a nusiat a sa pawlpite, pawlpite na deih gawhgawh ci. A deihgawhna tawh kisai ahih leh bel a kuamah ciat a dingin a hoih lo ahi hi. Deihgawh nawn kei ta hen la. A nusiatsa pawlpi sai nuam lai ci. Tua tawh kisai bang hangin sai nuam hiam, den a i cih danin vei lua, it lua, ngai lua ahih leh bel zong a sai thei. Ahi zong tua nangawnah zong a vei lua, a it lua, a kin lua ahi a, amah tuate om thei nawn lo ahih phial leh zong a advice mate a cian pia zaw in ah, tua dan, tua dan hi leh hoihsa ing, no bang na ci uh hiam? No thuneihna neute, no khentat un ci a, pawlpi mah ap ding, thupi ding in ah ka um hi. Bang hang hiam cih leh local church ah thunei penpen local, tua local church hi pah ahih man hi. Tua hi in sia khat in ah, tua pawlpi kum 10 a sep ngei khit hang, kum 20 a sep ngei khit hang, tun a sep nawn kei a leh ama i thuneih theihna zong om nawn lo hi. Tua ciangin ni khat ni teh tuucing mangpipa ahi Topa Jesu mai-ah a din ciangin ah zong ama sep hun sung tawh kisai account pia bek ding a, ama sep nawn loh khit teh tua pawlpi ah bang na piang hiam cih tawh kisai ama account, aman account pia nawn lo ding hi. Tua ahih manin ah ama i makaih sung, makaih theihna, thuhilh theihna, tai theihna, pattah theihna, uk theihna, cin theihna nei a, ahi zong tua nangawn ah thu khentat ding thupite ah pawlpi bup mah hih ding ahi lai hi hi. In tua pawlpi pan a paikhiat khit a kipan tua a paikhia pen in tua pawlpi ah thuneih theihna nei nawn lo hi. Tua pawlpi ah thunei ding pen tua pawlpi hi ci-in ah tua teng tawh kidawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.